Le champ de bataille, bien Durandal, qui bien tranche et bien taille. De Sarrazin, il fait moult grands dommages. Vous l'auriez vu jeter morts l'un sur l'autre, leur sang tout clair glisser sur cette place, couvert de sang le haubert et ses membres, et du cheval le col et les épales, et Olivier de Férir ne retarde. Les 12 pères n'en doivent avoir blâme, et les Français s'y lancent et s'y frappent. Meurent païens et bien d'autres s'y pâment. Le combat est merveilleux et pesant. Moult bien y frappe Olivier et Roland. Les 12 pères ne retardent néant, et les Français frappent communément. Meurent païens, milliers à cent. Qui ne s'enfuit n'a pas d'autre garant. Il veuille ou non, il y laisse son temps. Français y perdent leur meilleur garnement, ne reverront ni père, ni parents, ni Charlemagne, qui au col les attend. En France, il y a moult merveilleux tourments. Voici qu'il y a du tonnerre et du vent, pluie et grésille tout démesurément, foudre tombant et menu et souvent, et tremblements de terre, boirement, de Saint-Michel du Péril jusqu'au sang, de Besançon jusqu'au port de Vissant. Nulle maison de ces murs n'est crevant. En plein midi, ténèbres y a grand. Nulle clarté, sauf du ciel qui se fend. Nul ne le voit qui moult ne s'épouvant. Disent plusieurs, c'est le finissement, la fin du siècle qui nous est à présent. Ils ne le savent ni disent vrai néant. C'est le grand deuil pour la mort de Roland.
Vous auriez vu Roland et Olivier de leurs épées férir et frapper. Ceux qui sont morts, on peut les estimer. Il est écrit en chartes et en bref. La geste dit plus de 4 milliers. À 4 assauts, l'heure est avenue bien, de quinte après. L'heure est pesant et du relief. Tous sont oxy, les Français chevaliers. Hormis 60 que Dieu a épargnés, avant qu'ils meurent, ils se vendront moult cher. Le preux Roland, des siens, voit grande perte. Son compagnon Olivier en appelle. Vos compagnons, que Dieu vous ait en aide. Tant bons vassaux, voyez Gésir par terre. Plaindre pouvons France douce, la belle, de tels barons qui demeurent désertes. Roi, notre ami, ici puissiez-vous être. Frère Olivier, comment pourrons-nous faire? De quels moyens lui manderons nouvelles? Dit Olivier, je ne sais comment qu'ère. Mieux vaut mourir que honte nous soit faite. Lors dit Roland, cornerai l'olifant, l'entendra Charles, dit au col et passant, je garantis, retourneront les francs. Le preux Roland, par peine et par an, par grande douleur, sonne son olifant, parmi sa bouche en jaillit le clair sang, de son cervelle la tempe en est rompant, du corps qu'il tient le son en est moule grand, à 30 lieues son écho se répand. Charles l'entend, qui au col est passant. Lors dit le roi, jouit le corps de Roland, n'en sonnerait s'il n'était combattant. Dit Ganelon, de bataille et néant, vous êtes déjà vieux et fleuri et blanc. Par tel propos vous semblez un enfant. Savez assez tout l'orgueil de Roland. Pour un seul lièvre il corne un jour durant. Devant ses pairs sans doute il va gabant. Qui, sous le ciel, l'oserait quérir en chant? Donc, chevauchez, non plus vous arrêtant. Terre d'aïeux, moult et loin, ça devant. Le preux Roland à la bouche sanglante, de son cervelle rompu en est la tempe. L'olifant sonne à douleur et à peine, Charles, Louis et les Francs le comprennent. Lors dit le roi, ce corps à longue haleine, répond Dugnem, un baron à grand-peine. Bataille y a, c'est la chose certaine. Il a trahi celui qui vous conseille.
Adoubez-vous et criez votre enseigne. Portez secours à votre maison jante, puisqu'entendez que Roland se lamente. Sont les puits et ténébreux et grands, les vals profonds et les caves courants. Sonnent les corps et derrière et devant. Et tous répondent contre l'olifant. Mais l'empereur chevauche irritément, et les Français, courroucés et dolents, il n'y a nul sans pleurs et sans tourment, et prie Dieu qu'il guérisse Roland, jusqu'ils arrivent au champ communément. Ensemble à lui, ils feront voirement. De ça quoi bon? Tout ne leur vaut néant, demeure trop, n'y peuvent être à temps. Olivier sent que la mort moult l'angoisse. Tous ses deux yeux, quand la tête lui tourne, l'ouïe il perd et la vue très toute, descend à pied, à la terre se couche. D'une heure en autre, il réclame sa coulpe. Contre le ciel, il a ses deux mains jointes. Si prie Dieu que paradis lui ouvre et qu'il bénisse Charles et France la douce, son compagnon Roland entre tous hommes. Le cœur lui faut, son rhum s'y s'enfonce, très tout le corps sur la terre retombe. Mort est le comte, rien de lui ne demeure. Le preux Roland le pleure et se doulouse. Jamais en terre nuirait plus dolent homme. Le preux Roland gentement se combat, mais le corps a moult chaud et très brûlant, quand la tête a et douleur et grand mal, rompu la tempe pour ce qu'il y corna. Mais savoir veut si Charles y viendra. Prends l'olifant, le sonne faiblement. Et l'empereur s'arrête et l'écoutant. Seigneur, dit-il,
pour nous malement va. En ce jour d'huit, Roland, mon neveu, palpe, j'entends au corps que guère on ne vivra. Qui être y veut doit presser son cheval. Sonnez vos corps, tant qu'à l'armée il y a. 60 000 encore sonnent si halte. Que sonne monte et répondent les valses. Païen l'entend et de rire non garde. Dit l'un à l'autre, sur nous viendra Charles. Disent païens, car maudits sommes nés, quel pire jour. Pour nous est ta journée, perdus avons nos seigneurs et nos pères. Avec son hoste revient Charles le fier. De ceux de France, oyons les sonneurs clairs. Grand est le bruit, mon voile cri. Le preux Roland est de si grande fierté que ne sera vaincu par nul mortel. Lançons vers lui, puis le laissons à terre. Ainsi font-ils, d'art et vivres assez, épieux et lance, javelots empennés. Du preux Roland l'écu est moult troué, et son robert rompu et désafré. Mais en son corps ne l'ont mis à toucher. Son cheval rond en 30 lieues percé, dessous le compte à mort ils l'ont jeté. Païen s'enfuit et le laisse à pied. Le preux Roland à terre est demeuré. Roland s'entourne, en le champ va chercher son compagnon à trouver, Olivier, contre son sein, et Troie l'a embrassé. Sur un écu, ensuite, il l'a couché. Ah donc, aggrave le deuil et la pitié. Lors, dit Roland, bel ami Olivier, vous fûtes fils du riche duc Régnier, qui tint la marche de Gênes et Rivier. Pour lance rompre et pour écu percer, pour orgueilleux vaincre et décourager, et pour prud'homme tenir et conseiller, en nulle terre eut meilleur chevalier. Lors sans Roland que la mort lui est près. Par les oreilles, or lui sort le cervelle.
De ses pères, prie à Dieu qu'il les appelle. Et puis de lui, à l'ange Gabriel. Prends l'olifant pour que reproche il n'ait, et Durandal, son épée d'autres mains. Plus qu'Arbalète ne peut tirer un trait de vers l'Espagne, il va en un guéret. De sur un tertre et sous deux arbres belles, 4 perrons y a de marbre fait. Sur l'herbe verte, là il tombe à l'envers. Si c'est pâmé, car la mort lui est près. L'or, sans Roland qu'il a perdu la vue, se met sur pied, tant qu'il peut ses vertus. En son visage, sa couleur est perdue. Tout devant lui a une pierre brune. 10 coups y frappe, par deuil et par rancune. Grince l'acier, ne rompt ni ne s'égrugne. L'or dit le comte, Sainte Marie, Aïude et Durandal, quel mauvais sort vous eûtes quand je me perds. De vous n'en est plus cure. Tant de batailles en champ, on est vaincu, et tant de terres larges s'est combattu, que Charles tient, qui la barbe à chenu. Ne vous est nul qui puisse prendre refuge. Trop bon vassal vous a longtemps tenu. Plus n'en sera en France l'absolu. L'or sans Roland que la mort le tréprend, et de la tête en le cœur lui descend. Dessous un pin il est allé courant, sur l'herbe verte est couché sur ses dents. Dessous lui met l'épée et l'olifant tourne sa tête vers la païenne Jean. Ainsi il a fait, car il veut voirement que Charles dise, ainsi que tous ces gens, le gentil comte est mort en conquérant. Le preux Roland dessous un pin se gît. De plusieurs choses à remembrer lui prie. De tantes terres
que vaillamment conquis de douce France, des hommes de son ligne, de Charlemagne, le roi qui le nourrit, ne peut cesser ses pleurs et ses soupirs, mais ne se veut non plus mettre en oubli. Clame sa coulpe et crie à Dieu merci. Ô Père vrai, qui ont que ne menti, qui Lazaron de mort résurrexit, et Daniel des lions gavésis, guéris de moi l'âme de tout péril, où ont les péchés que dans ma vie je fis. Son dextre gant au Seigneur Dieu l'offrit, Saint Gabriel de sa main lui apprit. Dessus son bras tenait le chef enclin, jointe ses mains, est allé à sa fin. Dieu lui transmit son ange chérubin. Et avec lui Saint Michel du Péril. Ensemble à eux, Saint Gabriel y vint. L'âme du comte porte en paradis.